Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puja dan rasa syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah dan rahmat ini, topada engka nawereng adising Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, acenningeng ati, terutama nikmat iman, gangkanna topada engka hadere lalenna wettue dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang mangaribi secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sewwa wettu makkutani Nabitta ri siddie malaika. Aga nakkutanang Nabitta makkeda, "Wahai malaika, aga ro jamammu? Aga tugasmu?" Makkedai malaika'e, "Iyare tugasku, iyamiro bawang ro nrekengngi tetti-tetti'na wae bosie." Nakkeda, "Kega wae bosi murekeng?" Makkeda, "Mappammula bosi bunga ripancajinna linoe gangka rikamatna lino, iyamiro urekeng ro." Makkeda, "De'toga no mukaliru?" Nakkeda, "De'gaga sitetti wae bosi yang luput daripada hitungan saya." Iyaro kuasanna ro Puang Allah Ta'ala diberikan keistimewaan kepada malaikat mampu menghitung detik-detik air hujan. Makkutanasi Nabitta, makkeda, "Engka gaga de' mulle nrekeng ri lebo'na tanae?" Nakkeda, "Ulle maneng nrekeng sangadinna engka siddi." Agaro? Nakkeda, "De' ulle nrekengngi naseng appalanna barakka'na pammasena narekko engka umma'mu ya Muhammad simata massalawa riko." Jadi itu yasengnge salawat betul-betul tinggi pahalanya. Dari semua hitung-hitungan, iyanaro appalanna salawat e de' nunrekeng nangnge malaika'e. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, melo ribicara, iyanaritu seddi kisah dari seorang ulama yang bernama Basra Jamhur Al-Hakim. Iyaro Al-Basra, nama panggilannya pada waktu itu, seddi ulama yang masyhur, terkenal dengan kealiman, ilmu pengetahuan, bahkan bukan cuma pandai di ilmu pengetahuan agama, bahkan dia pandai berdiplomasi. Gangkanna seddi raja pada waktu itu meminangnya. Untuk apa dipinang? Ternyata yakkai mancaji menteri pembantu raja pada waktu itu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro wettue, wettunna yakka mancaji menteri, ternyata 1 tahun, 2 tahun menunaikan tugasnya, ternyata raja yang semula tadi sangat mencintainya, yang kagum kepadanya, bahkan langsung mengangkatnya sebagai menteri kerajaan pada waktu itu tanpa melalui banyak persyaratan, ternyata mappammulani gelisah rajae. Dia mulai risau. Kenapa raja risau? Nakkeda, jangan sampai ini uwarengngi jabatan lama-lama dan pada akhirnya nanti gelagaknya ini bisa menggulingkan kekuasaan saya. Apa mappammulani ada perbedaan visi dan misi. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata ero raja ero pale liwe' ladde' napojinna te narekko maccai. Tapi maladde' nacacca te narekko malempui. Naiya Al-Basra sikangkangi dua, macca toi, malempu toi. Apa iyatu narekko engka tau maccami bawang na de'na malempu, oh, gampang mo yatoro iyatu. Maka motu gala mabbokka jolo, tapi kongkana iyalengngi, "Oke, oke, bos, beres, beres," ah, selesai urusan. Tapi engka tau sikangkangngi lampurna siba maccangana, oh, mawata yatoro itu. Mawata yatoro, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk kita punya tokoh yang sangat terkenal alempurenna, amaccangenna. Dia itu anak dari Sulbar, ya, dari Tanah Mandar, yang dikenal dengan Bapak Haji Baharudin Lopa. Tentu kalian, Bapak Ibu, mengenal sosok beliau, ya, pernah mendapatkan jabatan tertinggi di negeri ini, namun ternyata tidak berlangsung lama. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa? Nah, ini orang betul-betul luar biasa. Banyak sekali kisah-kisah menarik. Beliau itu napakkua batena jagai kepemimpinanna, jagai jabatanna, maruah kepemerintahannya pada waktu itu. Engka nengka wettu naleppang manre tunu barelle, jokkai perjalanan dinas. Tiba-tiba wettunna ro nangnge manre ro, engka to nrupai. Iyaro tauwero de nappau-pau, nalompa aja iyaro barelle nanrewe ro. Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena pembayarannya dipercayakan kepada sopirnya, iko namurusi pakkamajae, iya manennangnge namaengaro, jokka mani, mabela mani. Nakkeda, "Purani muaja nangnge ro barelle anre?" Keda, "Purani, Puang." Makkeda, "Siaga muaja?" Makkeda, "De najaji waja." Makkeda, "Mage engka to mpajarangngi?" Akkeda, "Lisuko pemang. Putara oto, de nacocok. Engka mato anggara pole nagare untuk mpaja iya anreku dalam perjalanan. Lisuka si pemang." Nawajar, padahal mabelani, hadirin rahmati Allah. Iya koe dikapa makkeda aja na. Takkala moi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali kepada kisahnya Al-Basarah. Ternyata apa yang dialami Al-Basarah ini sungguh sangat mengerikan. Iyaro nangnge raja yang semula cinta kepada dia justru nangga bali. Gangkanna Al-Basarah dimasukkan ke dalam penjara. Apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah? Menurut dalam riwayat, ri lalenna ero penjarae, iya nengka tau tama ro ko penjarae musti maddareke nappa mate. De na mungkin selamat. Kenapa? Apa iyaro jatana manre laleng tassessoe, sipolo roti sikaca wae. 24 jam. Kira-kira ko idi makkoro yanrewe ro sikaca wae sipolo roti 24 jam. Tentu kita bayangkan bagaimana penderitaan kita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala ro rajero. Nalani uleng, 1 bulan, 2 bulan, mappamulani risau. Lao sako gare jolo mucellengi. Dia utus pengawal, loko naseng mitai, de togaro naseng namasessana. Allah kamma, makaddoni ko degaga mitai. Apa yang terjadi? Ketika sampailah tadi pengawalnya lo mitai nangnge Al-Basrah, ternyata dia mengucapkan, "Subhanallah." Herang manengngi. Aga saba'na? Makkutani pengawale, "Wahai gurutta, iyaro denre nangnge wettukku mello mita kue, maja mettoni pikirakku. De nengka wakkeda tuoki, de nengka wakkeda salamaki, minimal masalah, malasala dani. Tapi gurutta, wettunna bunga witaki ko panjarae, narekko uperhatikangngi pakkaliatta, samanna lebbi makanjai pakkaliatta daripada buttamaki ri panjarae. Samanna lebbi sehaki wita menurut pakkita mataku. Wahai gurutta, kira-kira ro tapagguruka, pasti engka rahasiata tapagguru laloka." Iyatu narekko engka kelebihanna te makkoro, biasa tu makkutana-kutana. Engka to matoa wae sippo manenni je isi bukunna silettinna, alena bawang tu rirapi mopi isinna, makkutana tu tauwe. Agangngaro tapake, Wa. Biasa engka to matoa maubang manenni appona, alena bawang mabolong mopi gemme'na. Biasa makkutana te makkada, "Agangngaro tapake, Pong?" Termasuk ya make meka magguru apa make, we, reppa laddani ubakku. Padahal nappai 36 umuru. Samanna iko tau pe makongka umuru, nulle bakka anak pada ro koro televisi ro. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutanai. Aga pappebalina Al-Basrah makkeda, "Wahai pengawalku sekalian, ketahuilah bahwa iya ria monro ilalenna penjarae engka aga-aga uamalkan, engka pabburaku, iyena ucampuru setiap hari wanre taccedde-taccedde. dan pada akhirnya lettu makkukue namaseika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, madisika, bahkan menurut pengakuanmu, lebih makanja pakkaliakku mita daripada sebelum saya dimasukkan penjara ini. Makkutana inangero pengawale, "Eh gurutta, Pak Guru laloki kasi." Makkeda gurutta, "Embo, nomoro seddi, iyare naseng pabburaku teppaja uamalkan lettu makkukkue e, watekakangngi laleng ati, makkeda, 'La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah,' de nengka ucau bacai." Bettuanna baca, de kubaca bawangngi. Timukku puadai, atikku pattoangngi, kemudian saya aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Saya tidak pernah berkhianat daripada kalimat la ilaha illallah. Kenapa, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak sedikit orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Wettunna massempajang nabacai la ilaha illallah. Purasi massempajang massikkirisi la ilaha illallah. Sisenna lisu lo bolana tanpa menyadari dirinya atau mungkin dengan sengaja berkhianat daripada la ilaha illallah. Engka naseng makuasa lainna Puang Allah Ta'ala, engka naseng malengngi adisi ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka naseng malengngi dare ri lainna Puang Allah Ta'ala, berarti hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu la ilaha illallah ibacana la sempajang, depa nasitumpu siba ati siba pangkaukengnge. Artinya, kita berkhianat daripada kalimat la ilaha illallah. Narekko engka tau makkoro modelekna, maka matu jangan heran ketika mencapai ajalnya, de nulle puade kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah, oh, gampang ladde tibaca. Makkukue takkalatta madisi, takkelo-kelo rimopi aleta. Weddingngi baca wekka siratu ri tungke-tungke purata massempajang. Eloki matinro, yantarai tinrota dengan kalimat la ilaha illallah, yulle mopa. Tapi seddi sewa wettu matu ketika hilanglah seluruh daya ini. Mappammulani macakke palakajeta. Mappammulani mabbatampura bitita lettu poppangnge. Mappammulani sigetteng ura wettangnge. Mappammulani mabbatu lappa wettangnge. Mappammulani poso peneddingnge. Mabbaka-baka perasaangnge. Sesak napasni perasaangnge. Mappammulani menre galaggae, cakkorotoni lillae. Bahkan hadirin rahmati Allah, wedding jaji makkita siterru mate, wedding to jaji makkapajja siterruni mate. Dalam kondisi seperti ini, narekko tania pammasena Puang Allah Ta'ala, natulungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sipolo lagi kalimat la ilaha illallah upa narekko nelle baca, narekko de namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal engka jaminanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Nabitta, "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng mulle baca kalimat la ilaha illallah ri cappa bicaranna, dakhalal jannah, tamai tu matu suruga. Tapi apa yang terjadi? De nulle puada kalimat la ilaha illallah. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah kita khawatir. Engka matotu werekkadanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyatu rupa tauwe matei ri tujunna aga-aga napubiasangnge. Jadi agi-agi tapubiasangnge, insya Allah kematian kita tidak jauh daripada itu. Abiasang madeceng ipigau wettutta madising, insya Allah mateki ri tujunna abiasang madeceng. Engka tau we makkeda magi na mate anu, nakkeda najaro naseng wenni sijancika melo makkandang, sadiani duiku na we majana sedding matei. Makkeda magi na mate anu, nakkeda najaro sibamo ka maddome wenni, wasengngi pasa, wasengngi kambu, kapanoni je bujamu, de na mate, isana loka bi matterus uju ko ero domengnge. Matei. Mattengngangngi napigau jana mate, makkeda magi na mate anu, kada iyanaro naseng. Sitengngana dua wenni usale bola rondangnge sibawa lisuka matteru mabbolo Indomie sibawa. We, sisenna de namettangka karebanna, mattalipongngi benena, matei. Mattengngangngi melo lao, mattengngangngi napugau, silalo dapu napugau. Makkora mate attaro. Makko matero narekko pabbere jamaki. Malewa yang kalinga. Banyak sekali contoh dalam kehidupan kita. Engka tau kasi silalona pura majjenne, cappalengngo, matei. Melo ladde kasi lao masigi. Engka tau mattengngangngi ri masigie. Bahkan pernah kita lihat mattengngangngi suju. Itajengngi makkaddena, dena suju. Dena kedde. Kenapa? Matei. Bahkan pernah kita lihat banyak sekali potongan-potongan video. Mattengngangngi mappassempajang, de nulle palettui bacana, iselle, ternyata matei. Engka to mattengngang mangkalinga katobba. Pada sere'na soro mattengngangngi mangkalinga katobba. Kamani tau depa nakkedde, ternyata matei. Bahkan hadirin rahmati Allah, biasa makkutana, makkeda niga jero mate? Nakkeda yanu, makkeda maneng kaje? Nasilaloku sibawa name. Sikande-kandeka pole massembajang subuh masigi'e. Sitakkeboroka sicawa lettu bolana. Matei. Kenapa dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Memang kematian itu de'na mega sara'na. Itu amateangnge de' nakkada malasapi. Seandainya karena penyakit pamate tauwe, nalote rumah sakit, musti matei. De'na nalisu, de'na namadising. Seandainya karena tuang pamate tauwe, siladde diruntu tomatoa, ma oke, apa rata-rata wita mega tomatoa wita. Tacciddi-ciddi anak muda. Tapi karena yang namanya kematian itu, tania ama atuang, tania lasa pamate, aga pamate tauwe? Siddi, atuongeng. Jadi itu sara'na amateangnge ciddi mi bawang. Agero, atuongeng. Asal tuoki, tatajang lalo aleta mate. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro insyaallah, narekko tapubiasangi membaca kalimat la ilaha illallah, insyaallah kalimat la ilaha illallah mancaji pattutu werekkadatta ketika kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kedua, makkedai Gurutta Al-Basrah, makkedai ria naseng pabburaku ro, turoi watekakengngi laleng ati dan saya yakin penuh. Makkeda, degaga wedding terjadi ri lebo'na tanae kecuali nailorapi Puang Allah Ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Al-Basri, embo, iyaro naseng keyakinakku, amo seddi lino melorengnga masolang, seddi rappeng temmelorengnga madeceng, seddi lino temmelorengnga mattuju. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala makkeda salamakko, keyakinan saya itulah yang terjadi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro yaseng selalu berpositif kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nange baca-bacata ye, nanti tatanyai matta wallupe nange ro ayat sagalan nakorang itu makanja tu ki baca-baca ro. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Ko meloki mitai kega tujunna korangnge, takatibani matu okko Google, makkeda ayat 7. Ayat 7 naseng tomatoatta. Ini ayat 7, iyana napake Ali. Sebenarnya engka pitu rangenna ri lalenna korangnge, tapi mammadaini narekko tapala ciddi. Makanja yala sikkiri-sikkiri. Pakea-pakea salama, eloki mappammula jamang, engka melo iyaloi, insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala, barakka'na degaga wedding solangki. Apa makkeda memang, makkeda bettuanna, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana, huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Puade makkeda, degaga wedding bahayakangngi siddi to mateppe, kecuali napuelopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini pernah dibuktikan. Seddi tau riaseng Abdurrahman Kumar. Ya, Abdurrahman Kumar, beliau ini, almarhum ini dimakamkan ri siddi kampong sebelum masuk di kota Polewali, engka ko tu kampong lesse lo kanang, kanang to asenna ro kampongnge. Pas di depan pesantren itu rumahnya. Akhir tahun yang lalu, 17 taung, 18 taung mate napa wingerra biasa ro, kelas siddi mo pas sanawiyah na mate. Saya sempat menghadiri kematian beliau. 18 taung, elo ipalette makamnya. Ipalette makamro, magai ternyata koro seddena kiburu'na, engka koro tauro mabbola ro. Na kebetulan ero pembuanganna iyaro tau mabbola ero, macawe pole koro kiburu'na gurutta. Maka dari pihak keluarga, napalettei. Wettunna ipalette, apa yang terjadi, dirahmati Allah. Nappitangnge kuasanna Puang Allah Ta'ala, iyaro nangero masih utuh seluruh badannya. Bahkan memancarkan bau yang sangat harum. Bahkan hadirin rahmati Allah, iyaro nange biasa lai bukku bawammi. Tapi wettunna kea samanna engka sarubanna mattulili ro kacina ro ko ulunna. Padahal de nakkoro biasa modele'na ro. Dan saya lihat waktu itu, wettunna bukku de nakkoro modele'na. Tapi wettunna kea magi nengka mattulili pada pakeanna ara ero. Setelah ditelusuri, beliau memang ini wettunna mopa tuo mega ladde karomana. Aga jamanna biasa almarhum wettunna tuo, Iyaro banna jama kasi turu lo mabbalu kitta ko Pasa Polewali. De nasiaga pendapatanna ro, bakka biasa, narekko mabbalui napodangi te, maka leppamoki je makkita-kita, yeko de telli abbaca toni, merangka paddissengetta. Bahkan pernah beliau juga itu ditangkap oleh Belanda. Nita ero bali bolana, nita keluargana itangkap ko Belanda ero. Tapi de namettang ke lisu. Makkutana keluargana, makkeda niga jero najeppa Balanda, pada kade je nako siruntu Balanda ya, mana pole masa pasae mabbalu. Berarti iyaro nitai Balanda ro tania alena. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nangka wettu, nayolli lo mabbaca doang. Mabbarasanji. Mattangangi makkedde wettunna mabbarasanji, aga je istilahna ero ko makkedde ni ko mabbarasanji ki. Hah? Asaraka dia, asaraka ya, asaraka. Asaraka al-Badaru alena, nabaca ni ro. Iyaro koro bolero, ternyata engka tau nattuang to paddissengenna. Tapi sayang seribu sayang, tania paddisseng agama, ilmu hitamna tosi. Elo tesi, kega yase paddissengekku daripada paddissengenna gurutta. Oke, lagi-lagi napajokkero paddissengenna ro. Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wettunna nange nakkiringenni paddissengengnge lapotto ko lego-logoe, tiba-tiba ero gurutta ro mattangangi mannange makkedde tappa nasedding engka aga-aga makalelle melo tama, tiba-tiba matteru tudang, napakanjaki tudang, nappa tapakkoro. Wettunna tapakkoro, nakkatennimi bawang arona makkeda, "Eh, Puang, engkaga pale pakasiriki?" Imiro napau silappai, "Eh, Puang, engkaga pale pakasiriki?" Wettunna pura napau ero tappa matteru maggalenro tero ko lego-legoe. Padahal de to na mega bacana ro, de to na mega makkeda, "Allahumma, Allahumma, Allahumma." Apa idi biasa ko maselang, kamanani baca sigaru-garu, tapi gurutta ro napakanjaki parengngeranna, natanai bang, nakarawa ro, namakkeda, "Eh, Puang, engkaga pale pakasiriki?" Matteru iwala ero tauwe. Kenapa bisa seperti ini? Ketika pada nasengnge Nabitta makkeda, "Qalbul muslimi baitullah." Naiye naseng atinna tau mateppe'e, bolana itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak semua orang yang merasa beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nulle lolongengngi pada nalolongengngi gurutta. Hadirin rahmati Allah, perlu keyakinan penuh. Termasuk ero nange nabaca ro, "Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketiga, makkeda ero nange gurutta ro, Al-Basirah, makkeda ero naseng pabburaku, "Mbok, saya selalu yakin makkeda deje tu gaga senjatana to mateppe'e sangadinna asabbarakeng narekko nakennaki paccoba. Innallaha ma'as sabirin, narekko sibawaki sabbaraki, berarti sibawaki Puang Allah Ta'ala. Narekko sibawani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak ada lagi kekuatan yang mampu membahayakan kita." Namun ternyata dalam prakteknya, iyaro yasengnge asabbarakeng ro, masussaki praktek. Mage na masussa praktek? Apa mage? Memang perlu kesabaran juga dalam menjaga kesabaran. Saya ulangi, perlu kesabaran dalam menjaga kesabaran. Apa iya ko lanynyani asabbarakenna tauwe, mappammula jama-jamang lino lettu jama-jamang ahera, degaga mulle makanja itu. Termasuk sekedar cerita pakkacapi ke je. Engka pabbalu, pabbalu peppi ko pasae. Karo wettunna mabbalu, mappammula mopi ala kele lettu tangasso maddengkeng maddongko ko balu'na, de managaga siola-ola peppi'na tarala. Tapi ero bali balu'na siddi ero pabbalu lama. Silalona engka pole saloe, pole tapparengnge, we luppa-luppa mopi peppi'na. Nalettu, we de nalai sitengnga ja, tappa lai boro cappu lame'na. Iyaro nangero pabbalu peppi'e, lenya sabbarakenna nonroini sereati, nonroi teni pikirang sala. Dena nakkanre akkalenna, apa magigani melo mappatarala, apa cappuni balu'na bali balu'na, alena engka mopa. Amo siola-ola e tarala to gaga. Gangkana lenya sabbarakenna. Lo sisa cellenge ro makkeda nulle engka napake-pake. Wettunna nacellengi, maka detto je gaga wita napake-pake. Oh, iya naka parahasiana magai. Nabalu marica i lame'na. Sisenna lisu lo bolana matteru mala wae sipanteng, matteru nabolo to peppi'na. Pengaddena natarala peppi'na bakka makeppa bulu manukangngi. Magai, de nasabbara, hadirin rahmati Allah. Termasuk ketika kita beribadah dan dena to sabbara, dena mulle makanja ibadata. Ibadah yang kita lakukan ini berjamaah ini, eganna siji selletta, makessing nasa selletta, tapi apa yang terjadi? Mungkin hanya sekian persen dari orang yang ada di sekitar masjid ini yang mampu mengisi masjid. Bayangkan hadirin rahmati Allah, tasseddi-seddimo, seddi bola, perwakilanna lo mabbere jama, seanggap sitengnga ni kapa, pakka wedding jaji penno masige. Kenapa hadirin rahmati Allah? De nasabbara tauwe, magi de nasabbara. Nalurinya manusia itu, narekko jamai siddi jama-jamang, iyapa nasamanga jamai, narekko manessa wassele'na. Makkadaga je yala lo masigie. Iya mato ti sujjadangi tottol lao. Iya mato i tottol lisu. Nacaranna manaha engka naseng golla cella, golla kessi 2 litere, boka 2 litere ipoleang, tare perreng-perreng. Tapi ternyata okkoniro melo nita kuasanna Puang Allah Ta'ala, makkeda niga takku sabbara, niga matappa. Makkeda itu Nabitta, nigi-nigi massempajang ri masigie, cicaki massempajang ri masigie wekke 27 ri bolata, masarro deceng mopi tu cicangnge ri masigi daripada wekke 27 ri bolata. Tapi batena ro Nabitta pergandeki, tapi de, makuramo pato jamai. Bahkan engka to haddesan Nabitta makkeda, "Man shallal isya'i fi jama'atin," nigi-nigi tau naseng massempajang issa secara berjamaah, "kana qiyamu nisful lail," pada narekko massempajangi sipolo wenni, bahkan jauh daripada itu, maka nasabitta, "Man shallal isya'i fi jama'ati isya'i wal fajri," nigi-nigi naseng massempajang issa sibawa massempajang subuh fi jama'atin, nasaba mabbere jama, kana ka qiyamul lail, pada itu narekko massempajang puppu wenni appalanna. Tapi dari sekian banyak hadis keutamaan berjamaah, namun de na mega tau jame. Kenapa? Makurang-kurang ya sabbarakengnge. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu kipahang. Engka seddi appalang liwe eganna. Liwe eganna appalanna ero jama-jamangnge agero ketika kita mampu bersabar. Yaitu hadis maka 27 derajat. Padahal sebenarnya hadirin rahmati Allah, jauh daripada itu. Naliwa pa 27 derajat. Narekko engkaki sabbara itu jama-jamangnge. Tolonnangnge masigie he. Tentu macakke. Bosi hampir satu hari, bosi purasi mappisau, mappammulasi. Narekko elo aleta melo iturusi, tentu manyameng-nyameng narekko to monro bolae. Macakke perasaangnge. Maega anre-anre wedding yanre, tapi kiparengngi lo masigie. Yappitangngi asabbaraketta ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata kade Nabitta, tania tu 27 ba derajat nalolongeng, tapi aga appalanna asabbarakengnge, iwarengngi appalang de gaga paggangkanna. Jadi itu appalanna asabbarakengnge, nawarengngi Puang Allah Ta'ala appalang bighairi hisab, de gaga paggangkanna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yeko pigokki deceng, to massidekka, musti po sabbara. Kega yasa makkeda, kega yasa perlu ga pale sabbara te narekko massidekkai? Perlu. Aga sabbara'na passidekkae? Itahangngi timutta, barakkommengngi aja naturi rampe-rampe passidekkata, isarakka meni balokko panitia masigie, aja na mega komentarta. Apa isiro lasa makkokkoe, cedde mi nassumbangeng na mega oninna. Alhamdulillah, wita masigitta termasuk masjid terbaik ini, mettaka nappattama banyak sekali perubahan yang dilakukan oleh panitia, termasuk masija jamanna. Kenapa seperti itu? Karena memang tugasnya itu panitia, tania tu bawa mappasipulu di nappa iteppu siaga saldona. Tugas utamana panitia, iya ko engka dina tauwe ipake masija najaji. Apa engka to ita panitia masigi, Pak, biasa ka siolo kada, maje de pa na iruba-ruba modele'na masigi kada. Natette, matedda mopa. Maka itu matedda nasiradu tau de naruba itu masigi itu. Tapi engka mi asa ketinggalan. Melo lei pabaru-barui pakkite termasuk macakka si pappenedding tapa mage. Banyak sekali perubahan. Tugasnya kita yang sudah menyumbang, isarakkani ba, sabbaraki, isarakka lokko panitia, aga namelo nagorengi sumbangetta. Aja namega protes, magi nakke, magi nakke, magi de mupakkoro, ke pole, hello maneng sikuami. Iro, jadi ko to pura pigau deceng, musti sabbara toki, aga sabbaraketta, itangi timu-timutta. Pole siaga-agana werekkada yang mungkin bisa merusak pahala sedekah kita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian keempat, makkedai gurutta, iyaro naseng pabburaku, Mbo. Namanya manusia biasa, ada batasnya. Mauni maga itu batena te sabbara, narekko liwani ettana natahang ero gagero, maka lama kelamaan mungkin juga akan luntur kesabarannya. Iyana nakenna makkoro, Mbo. Engka nengka wettu saya ini merasa jenuh, makkeda paccoba aga je kenna kae. Tapi ketika mannau-nau perasakku makkoro, saya kembali kepada Allah, upammekko pemeng timukku, nainappa tappakkorka, kutanai aleku, makkeda kira-kira ulle moga mewai aleku seandainya de natulung Puang Allah Ta'ala, gangkanna lisu kape masabbara. Kemudian yang kelima, hadirin rahmati Allah, agero, makkedai gurutta, iya re nasa pabburaku, Mbo, saya selalu berbaik sangka kepada Allah. Kega yaseng, makkeda nacaranna jero kapang, de napatama ka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala okko masigi e, okko atterungkangnge. Seandainya engka mupa berkeliaran i saliweng, saya yakin dan percaya engka abala loppo melo kennaka. Nah, iyaro yaseng berpositif thinking, mappakkalulo atau. Kega yaseng mappakkalulo atau, makkeda deje tu nai sininna agaga icaccai, agaga majai ri seseta, maja menurut Puang Allah Ta'ala. Detto nai sininna agaga makanja menurut seseta, makanja menurut penilaianna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam mengamalkan ini prinsip masussa ladde. Iya tidi narekko nakennaki pasussa, nakennaki paccoba biasa tappa makalele pikirangnge. Iya patu matu nappaki sadar, engkapi matu tu melo napitangi Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko tassala tu jama-jamatta, kadangkala tu eloki napassalama Puang Allah Ta'ala. Pada nie engka paggalung, Pak. Iyaro paggalungnge nasuro ana'na lo maddemme bine. Wettunna maddemme bine, napodang memeng ana'e, "Nak, loko remme binena, to melo tu maggugu ko sangadi." "Kada siaga remme, Mbok?" Nakkeda, "Ase matengnga-tengnga wita, melo napano bali galungnge apa mage marioloki wita ko e lompoe. Jadi musti matengnga-tengnga pa." Makkeda, "Aga na mere'na ro ko matengnga ase, Mbok?" Nakkeda, "Itabanni ko tu karungnge tu. Engka tu ko tu ca'na makkeda tiga anang." Oh, impari tiga anang matengnga. Iya lapong anaro wettunna tame rabbangnge melo male ro nangnge gabana ro sikarungnge ro. We, ternyata engka to mere koro makkeda tiga dua. Wah, pusingi. Iyaro tiga dua ase magatti. Ase masija. Anak kurassarana bingung na tiga anak gajero tiga dua, tiga anak, tiga dua, nala sisengngi tiga dua e. Mattaru remme. Pura namo nangnge naremme loni lepodangnge ambona. Makkeda, "Mbo, purani uremme naseng binewe." Nakkeda, "Aga moro muremme, Nak?" Nakkeda, "Wasa makkeda kinangnge tiga dua." Mattaru naketto anakna sinjokna anakna kurassarana wasa makkeda tiga anak. Apa yang terjadi rahmati Allah? Kada aga na mele gora tette ni ati tanang apa de na mungkin rakke itu memang takkalani. Maka itu kapang totona tu. We, sisenna natanenni nala di pulesso, pura nacommoki. We, sininna nangnge ero bali galunna, taro ero ase masija-sija, apa alena ase matengnga nataro. We, matteru maneng nanre balo. Apa mage masija manengngi. Alena bawang, depa nanre balo asena, apa mage ase tengnga nataro. Apa itu ko mabbuani asewe, mawangi tu. Gangkanna maddeppe maneng baloe. Alena ase tengnga nataro. We, sisenna pura mappassangki apa yang terjadi. Alena gacco ega ise'na galunna. Aga saba'na? Masso mani balaoe, nappa massu buana asena. Nappa napodang anakna, "We, Nak, terima kasih banyak, Nak. Alamo deceng sala remmeki. Na carana de musala remme, Nak, maccio tokki nanre bala." Apa ero wettu ero batena balaoe manre, sappu tonga, tattumpu mani cappina ku wirinna pitawe, nappa paja manre balaoe. Iyana yaseng mappakalua tauwe, engka nengka wettu nasala-sala, tapi ternyata Allah ingin menyelamatkan kita. Termasuk ibu-ibu, taddampengka ibu-ibu. Engka makkunrai lao makkira-kira. Wettunna makkira-kira 10 ni asera sibawa. Pada majjanci ni, cocok ni, baja tello mappenre botting. Pokokna aseraki sibawa aja ga massara-sarang. Engka na oto wita, engka to na sapiri'na. Pokokna pakanjaki ni bak gayamu, besok aja ga massara-sarang. Narapi tong ini bajanna engka ni makkajumpa-jumpakeng. Engka ni massada lajjeng sijakka amputuna. Engka ni liwe calla'na timunna. Engka ni liwe ompa'na bedda'na. Engka ni malabbue jilba'na, nalejja akko cappa'na ro. Apa yang terjadi rahmati Allah? Engka tongeng ni sapiri takkappo. Iro wettu takkappo sapiri e, angana pau makkeda terru maneng ni menre Pung Aji. We, matterru menre. Nappai pitu isa'na otowe mallempu ni perakna. Makkeda, "Wah, de na cocok i pale aserai." Nappai pitu bekka-bekka di wito toe. Nakkeda, "De na cocok, Bu Aji, musti engka anggotata tapasoro siddi, amo idi nasa sitongenna tu ko arua me palangi, ai, marajji mopa, pakkoniro, siddi nang pasoro, pangkaru ita takkale enrero, iyanaro lo mewa ada." Apa makallengi tu ko purani makanja, tudang nokko tena panope mang, jadi takkale nenre poda banniro. Maddeppe pemimpin kaloter, makkeda, "Pung Aji, Bu, Idi mani mitai keadaanna otowe, iye tu koi perreng-perreng ipalea sera, ai, masessa ki apa perjalanan jauh. Nappaki matu lettu ko tu Amparita yolini watta. Mage maboi. Ricakkoa. Jadi magani pale Bu Haji. Nakkeda musti engka passoro, nakkeda niga melo passoro, nakkeda takkala menasa de menre iko, akkeda manekka. Waseng makkeda kiwenni apapun yang terjadi aja ga massara-sarang, aseraki siba aja ga massara-sarang. Makkeda aga na mele goreng, de wisseng makkeda make modele no toe. Nakkeda soro banno je. Makkeda magi nengka assoro, na pada-pada mukki, pokokna iko nassoro, makkeda maga memangi. Nakkeda nabici, makkeda sabbarakko, nakkeda iko to sia bawa, tania aji. Po, macai ladde. Wettunna nangnge pura podang makkoro, de na napaja manenna-nenna. Mappammula nangnge pura yolona kalampai, lettu bolana lakkainna takkapu, lakkainna nennaki, anakna kapu, anakna nennaki. Makkeda de gaga rapai ko makkalo, makkabami lo aggalung, baja, patama maneng pegadaian, baja, lo muda tarra masija, tau pemeng wenre, aja nasesa kau to make, majala da parasaku. Apa yang terjadi? Makomoro manenna-nenna, manenna-nenna. Engka talipongnge tama, engka SMS tama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iyaro nangnge siddi oso, mammessangi okoro, tabbadi otona, de gaga tuo ciddimo. Nappai paja manenna, nappai mammekko Allah. Caranna kapang nangnge maccioka menre. Ih, amu iya maddecca to kapang, nappai sukkuru ri Puang Allah Taala. Padahal ero nangnge wettunna nene penre, liwe peddina atinna, nangga majai, magai, natanro-tanroi maneng tauwe. Tapi iya mana namenga ternyata ada ke mana, pura meni kejadian. Maka yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, napagguruki tu tomatoatta, tomatoatta pagguruki. Nakkeda baja sengadie mabbissa penne muakkareppa. Aja namuno mennonge pabbissa penne, akkeda banno tennapodo engka jana lawai. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang terakhir, makkedai jitu bicarana nangnge gurutta. Makkeda iye tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, deha tu gaga atanna ipassukku-sukku kebutuhanna, ipassukku-sukku pappenyamenna. Bettuanna baca, iye tu narekko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala, engka to de nalengngi. Iye ko engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Ini perlu kita camkan baik-baik. Iye nengka nalengngi Puang Allah Ta'ala, engka to tu de nalengngi. Engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Kegana bangsa hadirin rahmati Allah. Ketika engka tau yare pallebbireng berupa waramparang, mungkin jabatannya tinggi, taperhatikan moi. Memang tu menurut pakkitatta manyameng, tapi ternyata engka to tu de nalengngi tauwe. Narekko nalengngi Puang Allah Ta'ala waramparang, nalengngi Puang Allah Ta'ala pangka anyameng-nyamengeng, maka engka to tu nonroi Puang Allah Ta'ala makkurang-kurang. Wedding jaji de nareng alampereng umuru, wedding jaji kura-kurangi kualitasnya di singenna. Kenapa hadirin rahmati Allah? Banyak seperti itu. Makanya aja tapasalai. Narekko engka tomatoatta puade makkeda, "We, katau-taureng aje mitai bali bolata ro siddie." Makkeda magai, nakkeda menre maloloi naseng dalle'na. Makkeda magai meko makerene. Nakkeda yakkitorengngi naseng maponco. Ah, ini betul. Kenapa? Makko mettero parinsina Puang Allah Ta'ala. Di sisi lain, narekko engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka napallebbi Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Engka to yare waramparang adisingeng, wedding jaji okke umuru'na monro makkura-kura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tette siaga je natamai sero. 5 menit di. Tiakko maccarama ka. Mega ladde tu contoh-contohku. Apa makko paro najaji. Kega yaseng mappakalulu tau. Termasuk hadirin rahmati Allah. Iyetu narekko maloppo-loppo die tu, kega yaseng maloppo die. Iko to melo melli tappengka. Iko engka najullangi tau, de to makkeda mappa de, rasa maloppo die. Bettuanna baca, sogi-sogi ni kapang. Iyetu narekko maloppo die tu, maloppo to tu paccobana. Ya. Maloppoi duie, maloppo to paccobana. Kega nero? Ka bangsa nakia, wangga mopi biccu duiku. Mega mopa gaga wapparelluang, metta mopa kapa pasipulu nappa welli ro. Ah, biccu mopi duiku. Iyetu ko biccu die, iyetu narekko nakennaki lasa, pali bolokang. Masemmeng. Ento lo bolana wa becce melli perokol, nianre ketellu sesso. Insyaallah, maringan-ringan itu. Tapi narekko maloppoi dina tauwe, maloppo to tu pabburana. Engka to hadirin rahmati Allah, weh, batena elo madising, mappammula nangnge Arifin Nu'man, lo Pangkajene, lettu Parepare, lettu Parepare, iruju lo Juppandang, lettu Juppandang, naka loko Surabaya, lettu Surabaya, depa gaga sipata, lao ko nasa Singapura, lettu Singapura, turi makkomoi. Maegani dina cappu. Sisanna makkeda, dena cocok. Elo ka lisu mabbura-bura ogi, berobat tradisional. Apa yang terjadi? Lettu ri bolana, nappai tellungesso lettunna ri bolana pole ri luar negeri, engkai sibanna mabbere jama lo siarai. Nakuwe silessureng, engkani 3 minggu sappa-sappa ki ko masigi e. De je nengka runtu-runtuki. Makkeda lo kegaki, nakkeda we silessureng malasa ladde kakkasi. Maccanne ka mabbura mappammula rappa lettu kakkasi luangga ri mabbura. De je namelo turi makko mesa de gaga perubahan. Nakkeda malasa ga memang ko je. Nakkeda makko, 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 makko e. Nakkeda loba mo tu mabbedding ko makke tu. Neko anu makko mo itu gampang mau pabburana. Makkeda ka pabburana. Nakkeda engka tu serri ko lo bolawi tamake gatue ya seddo cempa-cempa sibokoreng he. Loko male itu dua jeppu, mutarai wae dua kaca, muparedai. Iya ko redeni, sikaca meni waena, alai, minung ekka dua sesso, nappa tellungesso napannennungeng minung ero, tappa sembuh dari penyakitna, nakkeda pole tona luar negeri mabbengi duiku. Magai, makko mettero laleng nakkabbuai Puang Allah Ta'ala. Makkeda itu narekko maloppo dimu tu, maloppo to tu paccobana. Tau sogi, de namelo matinro matanna. Menre ko bolana lantai 4, natutu pintunna kamara'na, napessa AC-na, matteru maddempareng alena ko saparimbe. Sisanna naddempareng alena, akkattana melo matinro istirahat, de namelo lanya paringerranna, nala uba panananna ninungi. Pura ninungi uba pananangnge, depa namelo tattutu matanna, makere-keregi, matteru bukka sisengi pintunna jendelana, nacuku lo yawa, tappa natuju mate pabbecae. Weh, nyameppa wita pabbecae, wella kesso kelli-kelli, napaccinnommi babbecana ko yawana aju-kajungnge, nappa natanreang ajena, natutu handu-handu matanna, nappa mangnganga, mangerroi pabbecae mammatinrona. Iya nasa denre paburage matakku pura tona minung uba pananang, de namelo. Makko mette itu lalenna. Iya itu narekko maloppo dimu, maloppo te paccobana. Iya pabbecae ro nangnge mabiccu mopi dina manyameng. Agi-agi jullang iya to laba. Elo matinro langsung, de gaga yaseng. Begitulah rumusnya Allah. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, narekko engka nalengi Puang Allah Ta'ala, engka to de nalengi, engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to nakurangi. Termasuk di mana tomatoe. Kapesa-kapesa gare aleta. Biasa wattutta malolo, hai. Nasengnge tauwe, iye wale sapeda kumbakku, hai. Majjallo-jallo meto je ibu-ibu e melo maccio, tapi makoke natambai umurutta Puang Allah Ta'ala, tentu mega nakurang. Kurang ni agarettakengnge, kurang ni pakkuliangnge, magai, turu manenna meni bawang. Kenapa dinrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda metolanna di surah Yasin, nigi-nigi tau naseng itambai ancajingenna, itambai umuru'na, maka ikurangi ancajingenna, dikurangi kualitas hidupna. Matanna biasa wettunna kallolo, maka cicca pakkitanna, nita maneng aga mallinrungnge, tapi wettunna matoani, itambai umuru'na, kura-kurani pakkitae, bakka wedding ibantuni kacamata. Wettutta malolo, mungkin hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabolo gemmae, makanja penampilangnge, natambai umurutta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkapuruni olie, maputeni gemmae, bakka maddunu-dununi sie mapparamisi taciddi-ciddi. Wettutta malolo, makanja konsentrasitta, makanja paringerratta, makkukue, natambai umurutta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin siliweng-liwenni paringerrangnge. Agatta musappa nene, nakkeda usappa je kacamataku, denre pa kucappai, makkeda aga je pale tu maddekke ko esenengetta, engka mo ko esenengetta terus sappai. Aga pi nakurangi Puang Allah Ta'ala, natambai umurutta Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, nakurangi te Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala paringkalingatta. Keda ko melo ombo, mekalo pasa, oh, asa ko melo pasae. Kenapa? Makkero rumusna Puang Allah Ta'ala. Engka nalengi, engka nakurangi, engka natambai, engka to nakurangi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itulah lima poin yang kami sampaikan. Yang pertama, aga pabburana guru tenangnge, nomoro seddi, la ilaha illallah. Yang kedua, apa itu? Atekake laleng atitta, makkeda, "Qul la yusibana illa ma kataballahu lana, huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun." Kemudian yang ketiga, agaro asabbarakeng. Kemudian yang keempat, bertahan dalam kesabaran. Kemudian yang kelima, mappakkalulo atauki. Kemudian setelah itu, isarakka maneng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, beberapa puluh hari lagi kita akan memasuki Idul Kurban. Ya, iyaro yasengnge makkaroba, seddi perkara yang kalau menurut jumhur ulama sunnah muakkad. Aga yaseng sunnah muakkad? Sunnah tapi maladde nappatu-patukeng Nabitta. Sibole-boleta tentu engka tu kapang pendaftaran nabbua pengurusutta ri masigi'e. Maka tak usahlah saya menerangkan, makkeda kega yaseng mampu. Tissa maneng tu. Idi misseng aleta makkeda mampuka. Iya nengka tau mappelo dua buku, tellu buku sesso mampu ladang itu. Apa make ko ta dua buku pelo itu 50 sabbu, 50 sabbu kali 30 essona 100 ero. Berarti mampu ya tauwe. Ya, jadi pada makkarobaki, aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau naseng paulle makkaroba, na de makkaroba, la yaqrabanna musallana. Aja lalo musuro maddeppeki onrong massempajangnge, aja musuro maddeppe ri masigie. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.